Nyang lé ureuëng kriet lam donya nyoe. Soe-soe nyang kriet bagaih meuninggai udeb. Cuma donya-donya mumpue cap dan. Nyoe hai meukaleueng-kaleueng, meukaleueng-kaleueng ngon ureuëng kriet bak jalan. Tanyoe-tanyoe treb trok bak tajak. Nyoe termasuk nyang lôn deungoe keudroe langsung daripada beliau, watée padum-padum uroe nyang ka u likot, padum minggu nyang ka u likot, neulangkah uroe Hulu Mudi untuk neujak pastikan keu acara geutanyoe malam nyoe. Pakon beliau payah neulangkah uroe Hulu Mudi? Kareuna ka lôn peugah bak nyang mat jadwal ataupun bak Teungku Hasbi untuk sementara waktu, kareuna na hal nyang meusti lôn seuleusaikan seundiri, maka seumeuntara nyoe lôn peugah bak geuhnyan, talakée meuáh beurayeuk that bak masyarakat, khususnya masyarakat Aceh wabil ammah, syedara-syedara geutanyoe nyang na di luwa Aceh. Seumeuntara absen siat hana lôn teubiet taho, teumasok nyang lôn yue lakée meuáh bak teumpat geutanyoe nyoe. Kareuna ka lôn lakée keuuzoran, sehingga lôn cuba lôn tawarkan gurée gantoe untuk malam nyoe. Beliau sendiri neulangkah keudeh uroe Hulu Mudi untuk neusampaikan. Adak jeuet Abiya lôn mohon, adak ban beurangkaban. Bék neubeubateue, bék neugantoe, neuwoe siat. Kareuna meunyoe teukeudi neugantoe, kon han jeuet teugantoe, untuk kali nyoe bék Abiya gantoe. Lôn tanyong pakon, neucurhatlah lé beliau. Lôn beukeuinginan, Abiya. Lôn keuneuk peujak, lôn useuha seukuat teunaga, lôn keuneuk peutrok, kon cita-cita lôn pribadi, tapi amanah daripada Allahyarham Abu di Balée, kareuna beliau neubeuet sigohlom neuwoe keunoe salah saboh teumpat di Bandar Dua Ulée Glé. Bak Abu di Balée, yaitu bak Ayah Jamal, alumni daripada Mudi Mesra Samalanga. Beliau salah seorang guru sepuh, gurée senior watée gohlom neuwoe dari Mudi. Beliau guru inti bak watée nyan di Mudi. Dudoe barô neuwoe u gampông, salah sidroe murid nyang sempat beulajar pada Abu di Balée adalah gurée geutanyoe dan gurée-gurée aneuk geutanyoe. Putra ngon droeneuh lôn peugah, nyoe lôn ci timang-timang. Meunyoe memang nyang droeneuh peugah nyan teumasok dalam peutimbangan, tameudoa beuseuhat badan, beumudah urusan untuk tajak. Teutapi meunyoe nyang droeneuh peugah nyan gurée hana rôh dalam peutimbangan, lôn lakée meuáh beurayeuk that, kon sombong, kon lôn elak, kon alasan macam-macam. Teutapi neukalon keudroe inoe di Rohul Mudi uroe nyoe, meunyoe biet lôn keubah laju-laju, lôn jak peutimang ata nyang laén seulaén nyoe, laba ureuëng laén mungken dan rugoe lôn. Lôn sama lagée droeneuh cit lôn peugah, kon Abiya, nyoe lôn jak keunoe reuncana peurtama, Abiya sampaikan siat bak wali murid aneuk miet nyang tinggai bak balée kamoe. Nyoe Muharram nyoe menyambut bulan suci Ramadhan. Lôn ka berulang kali lôn tawarkan tapi gohlom jalan. Mungkin deungon keuhadiran droeneuh Abiya, deungon peungalaman nyang na bak droeneuh tameutuka-tuka pikeran. Abéh acara Muharram kali nyoe di dayah kamoe ka jameun ka seubeutôi jih tareuncana tapi gohlom trok, seumoga kali nyoe beuneuputrok. Lôn keuneuk teurimong aneuk miet teutab nyang meuneutap hana woe-woe lé dari balée. Teukeudi meunyoe aneuk nyoe ijak sikula, aneuk miet kamoe mantong ijak sikula, mantong dalam status jih nyan aneuk sikula, beurati dibeurangkat dari dayah. Beuitem éh di dayah bék diwoe, beudipajoh bu di dayah, Iteubiet ijak u rumoh sikula dari dayah, imanoe i dayah, óh watée iwoe sikula diwoe u dayah. Kareuna lôn kalon susah dan gundah lôn, ka padum-padum thon ka tacuba, teutapi kareuna seuring dalam rumoh, seuring-seuring dalam gampông, peulajaran deumi peulajaran nyang tasampaikan, abéh masa, abéh watée, abéh ulée-ulée até, bak tateumiki awak nyoe hana peurubahan. Dan bahkan teungoh mangat-mangat dibeuet, dudoe tateupeue ka hana ijak lé. Tateupeue alasan pakon hana ijak lé, karena dia tidak bisa melepaskan kebiasaan kebebasan óh watée di luwa balée, óh watée trok jih u rumoh droe, karena mak ngon yah hana mampu geujaga, han mampu geuterapkan aturan nyang na di dayah. Tanyoe tameususah payah meuteungeut teutan bak tapike keu aneuk miet nyan, tapi óh watée trok u rumoh, cuman han tajeuet peusalah cit mandum salah mak ngon yah hai, karena mak ngon ayah ureuëng daerah kamoe kon ureuëng kaya. Mak ngon yah aneuk miet kamoe sama cit ngon daerah laén. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe kon ureuëng kaya. Ureuëng gasien, walaupun na ureuëng kaya ladôm geupeugasien-gasien droe geuh. Mak sibok geumita beulanja, ayah sibok geumita beulanja. Aneuk óh watée iwoe u rumoh hana teujaga. Akhirnya, óh watée ujong-ujong jih gagal nyang ka lheueh geutanyoe cipta. Lôn tanyong bak gurée aneuk droeneuh, "Boh ka jeuet lé gurée, meunyoe nyan neupeugah meunarik bagi diri lôn, roh dalam peutimbangan andai kata lôn teubiet siat dari Rauhul Mudi untuk lôn jak meuduek-duek ngon ureuëng droeneuh. Kiban konsep nyang peureulée lôn peugah haba keu mak ngon yah aneuk miet droeneuh?" Nyan pulang bak droeneuh, Abiya. Tapi, untuk silapeh, kon lam buleuen nyoe kamoe peugah, ka beurtahun-tahun kamoe tawarkan gohlom jalan. Seumoga ngon lheueh acara Muharram nyoe, Abiya, menyambut tahun baru Islam dengan niat dan tulus ingin memperbaharui kehidupan demi untuk lebih bagus pada masa yang akan datang keu mandum geutanyoe, demi generasi geutanyoe akan ada perubahan. Nyoe judul malam nyoe mak nyang geujok tulông lé gurée droeneuh, lé gurée aneuk droeneuh. Maka sukar, susah bagi lôn untuk lôn keuneuk sampaikan, lôn keuneuk tawarkan kiat dan kaifiat bagaimana caranya, dan nyoe teumasok tapeugah keupada calon ureuëng mondok. Aneuk-aneuk geutanyoe nyoe mandum droeneuh, para santriwan dan santriwati nyang seulama nyoe neubeuet neumeungabdi untuk neuneuk turi agama Allah, untuk neuneuk menyembah Allah dan mengikuti sunnah Rasulillah. Nyang brat taneuk peugah nyoe keu aneuk miet nyang usia di ateueh tamatan SD. Nyoe haba nyoe nyang brat beurlaku eunteuk keupada aneuk geutanyoe nyang ka ijak sikula SMP. Cuma nyan peutimbangan bak ureuëng droeneuh. Ikhlaih deungon hana ikhlaih, neutanggong jaweueb ngon hana neutanggong jaweueb keu aneuk teuh. Nyang ata nyan tanyoe sama-sama tateupeue, meunan sidroe keu wahai santri, baik nyang inong dan agam. Deungoe beugét, seumoga lheueh tapeugah haba malam nyoe adak hana treb siat. Na keusimpulan, geutanyoe meuri nyang teuh tujuan udeb bak tahadapi peunyakét deumi peunyakét nyang uroe nyoe marak timbul dikeue mata geutanyoe. Peunyakét keuhancuran uroe nyoe tidak pandang bulu siapa dia. Yang namanya kejahatan dalam dunia uroe nyoe, dia menyerang siapa pun. Dia tidak memilih penjahat, dia tidak memilih orang kaya, dia tidak memilih orang miskin, tidak memilih orang bodoh, tidak memilih orang yang pandai, tidak memilih orang yang punya semuanya dan orang yang tak punya apa-apa. Nyoe kali nyoe, ngon masa nyang tanyoe kalon dalam tahun-tahun terakhir nyoe, bahkan leubeh-leubeh lheueh musibah banjir baroesa, beutôi-beutôi akhlak moral keubajikan nyang na bak bansa Aceh ka abéh diangkot lé ié raya baroesa. Deuh lheueh ié raya baroe, macam keujahatan moral, bahkan lisan, cara pola pikir, baik daripada tingkat tinggi sampai dengan tingkat yang paling rendah, yakni rakyat biasa nyang na dalam gampông. Uroe nyoe syahra meutuah, Lagée-lagée hi, meunyoe musibah lam gampông, rab-rab hana soe tulông teuh. Kenapa ini bisa terjadi? Dikarenakan budi pekerti, nilai-nilai luhur Islam, nilai-nilai keislaman yang tertanam di dalam jiwa hilang dengan segala macam kebodohan yang ka treb geutanyoe peulihara dalam udeb geutanyoe. Maka bak malam nyoe, kamoe ingin menawarkan, ka hana jeuet geutanyoe mak meutuwah. Ka memang geutanyoe kon ureuëng malem, mak ngon yah tanyoe hana geureumpok keubah tanyoe dalam dayah. Nyoe keupada ayah-ayah aneuëk miet, keupada abang-abang aneuëk miet, keupada mak-mak aneuëk miet, ataupun keupada siapa pun nyang droeneuh ka neuteurimong amanah Allah, ka sah jeuet keu ma, jeuet keu yah, dan keu droeneuh nyang jeuet keu aneuëk. Meunyoe neuakui ma ngon yah di rumoh, nyoe ma neuh dan nyoe yah neuh. Seumoga aneuëk meutuwah lheueh acara malam nyoe bék na lé bahasa bantahan nyang akan korban semua dalam kehidupan. Selanjutnya, takzim wa ikraman kepada mandum gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe, kepada mandum para pimpinan desa, mandum desa nyang bergabung dalam taslim bak kebaikan acara geutanyoe malam nyoe, baik itu imum syik, imum gampông, teungku keuchik, bandum gampông, dan mandum para perangkat desa nyang berhadir di bak malam nyoe ataupun berhalangan, kepada mandum para ketua pemuda, dan kepada mandum masyarakat muslimin wal muslimat, dan juga kepada segenap para simpatisan, simpatisan, para donatur, para pencinta kebaikan, demi untuk perubahan dalam kehidupan nyang ka bergabung, nyang ka neudukung acara nyoe, wabil khusus tentang masalah santunan pembelaan dalam bijeueng sosial nyang barusan tanyoe lakukan untuk tabi bentuk kasih sayang, adak pih hana le, kepada aneuëk-aneuëk tanyoe, kepada aneuëk saudara-saudara geutanyoe nyang berstatus yatim dalam lingkaran udeb tanyoe. Uroe nyoe yatim aneuëk gob, singoh yatim aneuëk geutanyoe. Uroe nyoe yatim aneuëk keumuen gob, singoh akan yatim aneuëk keumuen geutanyoe. Meunyoe uroe nyoe tanyoe han tatem ngieng kalon ateueh gob, Allah Taala meulalu Nabi Muhammad ka lheueh neupeugah, "Man la yarham la yurham." Meunyoe ureuëng hana disayang keu gob, maka óh watée jih dalam susah, geucabut gaséh sayang Allah, han geubri gaséh sayang lé keupada ureuëng nyang memang gobnyan óh watée hana susah geuh, watée teunang geuh, han geutem kalon ureuëng nyang susah. Keubeutulan syedara meutuwah, aneuëk tanyoe nyang cok santunan tanyoe, keubeutulan ayah jih nyang meuninggai. Meunyoe seumpat lakoe droe neukak nyang meuninggai, malam nyoe aneuëk droe nyang teurimong seudeukah nyan. Meunyoe peurumoh tanyoe nyang meuninggai, berarti aneuëk mutui tanyoe nyang teurimong seudeukah malam nyoe. Teutapi, hidup ini terus berputar, udeb nyoe terus berjalan, Allah Taala pasti ka lheueh neutakdirkan, ka lheueh neuqada dan neutakdir untuk perjalanan manusia di dalam dunia. Semoga geutanyoe nyang mantong na akal dan pikiran bisa geutanyoe jadikan contoh dalam kehidupan dan bisa geutanyoe pertimbangkan dengan kebijaksanaan di antara geutanyoe bersama. Semoga seudeukah nyang ka lheueh droeneuh jok, dukungan nyang ka lheueh droeneuh bi, óh lheueh nyan susah payah nyang geutanyoe hadapi padum-padum uroe nyang ka u likot dalam penyambutan ataupun kegiatan nyang tanyoe lakukan, Allah Taala balaskan dengan ribuan kebaikan dalam udeb geutanyoe, baik untuk uroe nyoe dan hingga masa yang akan datang. Saboh treuk, tanyoe na pengumuman cék beu. Ha, masalah, pergerakan sosial BMU, meunyoe inoe di Aceh Timu nyoe, BMU nyoe kon jamé barô ataupun kon istilah barô. Dari thon 2018, Barisan Muda Umat nyang neudirikan oleh Allahyarham Ayah di Jeunieb ataupun Ayah Thop, bak awal daripada Rabiul Awal kali nyoe, nyoe ka Muharram, berarti habéh Muharram nyoe Safar, habéh Safar ditamong Rabiul Awal. Bak 6 Rabiul Awal, Ayah neucok pulang lé Allah. Meunyo hana salah lôn daerah nyan tanggal. Nyang jelas, meuikot-ikot deungon tanggai ulang tahun berpulang ke rahmatullah ngon Abu di Blang Blah deh. Setahun setelah Abu neuwoe bak Allah, beriring dengan hal nyan, berpulanglah padum-padum droe gurée-gurée geutanyoe nyang na di Aceh, termasuk Ayah Thom. Nyoe thon nyoe, Rabiul Awal nyoe thon keudua. Kenang-kenangan perjuangan ayah bertahun-tahun di bumoe Aceh, nyang selain daripada Dayah Babussalam Al-Adiliyah, dayah droeneuh ideh Jeunieb, untuk dayah kebaikan nyang neupeugét lé ayah di Aceh, di luwa dayah, tapi bergerak di dalam bumoe Aceh ilée nyang kana. Dan insya Allah, meunyoe memang bisa tajalankan, akan berjalan di luwa Aceh. Yang pertama, masalah pergerakan pembelaan bagi ureuëng Islam, masyarakat Islam yang udeb di bawah garis kemampuan, yaitu aneuk yatim, fakir miskin, para mualaf, dan siapa pun yang berhak mendapati kasih sayang. Neupeudong BMU bak 2018, neutunyok lôn lé almarhum ayah sebagai pengurus harian. Meunyoe inoe di Aceh Timu nyoe jai pengurus, salah sidroe pengurus nyang deuh lôn kalon malam nyoe karena dari bunoe ka reuncana neumeureumpok adalah gurée geutanyoe Teungku Abdullah Bandrong. Beliau adalah pengurus tetap dalam pergerakan BMU WBU Peduli. BMU nyoe neupeugét lé ureuëng Jeunieb dalam Kabupaten Bireuen. Teutapi lôn hue céléng seulama lôn jak-jak nyang ka u likot. Nyoe nyang brat meupikeran lôn cuba, abang-abang meutuwah, meunyoe memang lagée lôn cok sikap nyang lôn keuneuk cok kali nyoe, meunyoe memang hana deuh cara laén, saya juga mau bagaimana? Ka lagée nyan ju tapeugah kiban taneuk peugét. Barokon rumoh BMU nyoe dalam sibuleuen paleng kureueng saboh dua boh na tapeudong, saboh-saboh sapat. Pane péng Abiya, lôn hue céléng. Lôn hue céléng lagée neupakat hue ngon droen malam nyoe. Teumasok nyang taneuk jok aneuk gunci singoh beungoh. Keubanyakan rumoh BMU lahé keunoe u Aceh Timu. Óh lheueh nyan nyang keudua Aceh Pidie. Óh nyang keudua Aceh Utara. Nyang keulhée Aceh Pidie. Nyang keupeuet Lintas Teungoh, Bener Meriah ngon Takengon. Untuk Bireuen, gohlom leubeh bak 20 boh, mantong beulasan rumoh di Bireuen. Rumoh BMU nyang ka lheueh teudong, walaupun gohlom tajok gunci, beujumlah barô na 130 boh, nyan ka takheun ka lheueh, ka jeuet duek. Nyang gohlom meujok gunci lhée boh. Nyang saboh reuncana jok singoh beungoh meunyo na panyang umu geubri lé Allah, yaitu gampông Seuneubuk Pasé meunyo hana salah lôn di Sungoe Raya. Aneuk yatim nyang udeb ngon mak dalam rumoh awai memang hana cocok, hana layak lé untuk geutinggalkan, geuteumpatkan, bintéh ka teulheueh, ubong ka tireh, jih diéh dalam keuadaan hana tateu'oh peugah. Bukan hana ureuëng bantu, tapi hana mampu ju tapeugah. Na ureuëng mampu péng, hana mampu pikeran, hana jadeh cit. Ya kah? Hana mungken ureuëng Aceh nyoe hana péng, tapi pikeran gobnyan hana mampu. Tugaih BMU mengajak kembali untuk saling menguatkan dalam kehidupan. BMU nyoe kan politik almarhum. Peugah lah. Mati belen. Jadi barokon na ureuëng peugah-peugah. BMU nyoe politik ayah lôn. Meunyoe BMU nyoe politik almarhum ayah, meuninggai ayah, berarti BMU ka habéh. Gohlom habéh, Bu. 2 thon lheueh meuninggai ayah, BMU nyoe mantong tahu-hu céléng. Ilôn nyang pikeran lôn, meunyoe teukeudi hana lôn teubiet, nyoe gohlom na ureuëng nyang geutem ikrarkan akan geugantoe tem hu céléng. Meunyoe malam nyoe meurumpok seukian, malam singoh meurumpok seukian, tiep malam. Hana meucéh i Aceh. Acara idéh Malaya, i Malaya lôn hu céléng. Acara i Jawa, i Jawa lôn hu céléng. Acara i Medan, i Medan lôn hu céléng. Pat nyang na keugiatan beuet, mandum lôn pakat. Hana meucéh bak ureuëng Aceh soe nyang tem. Watée ka seb saboh rumoh, lôn peugah bak peungurus, nyoe ka na péng. Tapeugét pengumuman lé, geujok lé ureuëng Islam bacut-bacut sapoh. Na nyang geukirém dari Malaysia, dari Brunei, dari bacut-bacut teumpat. Ubé-bé geutem kirém. Teutapi BMU nyoe bergerak ngon hana, ngon na ureuëng peugah tiep malam. Watée mantong droe ayah sôb dua-dua ngon ayah lôn hu céléng. Alhamdulillah, salah saboh rumoh nyang geupeugét lé ureuëng Islam keupada ureuëng Islam nyang membutuhkan, keupada hamba-hamba nyang neupeurintahkan dalam agama untuk diberikan perlindungan. Untuk singoh beungoh, insya Allah, jatah, karena bak BMU hana proposal, hana tateurimong permintaan, keuchik ngon beurangkasoe, kamoe hana meuteurimong proposal. Meunyoe ka na péng, kamoe kalon keudroe. Pat nyang cocok, pat nyang layak, keunan kamoe ba. Karena péng hana, kan hana tateurimong permintaan dari gampông. Teutapi, i kamoe nyoe terbatas. Karena dalam BMU nyoe hana piléh-piléh. Soe-soe nyang jeulaih, nyang na jatah, ka geucok. Karena nyan memang hana pat piléh. Teumasok aneuk yatim Sungai Raya, hana lôn teupat lé rumoh jih. Gampông hana lôn teupat, ureuëng hana lôn turi, man pakon rhot keunoe Sungai Raya biak. Lôn kalon bak media. Na keujih lôn, lôn pakai HP, na TikTok lôn, na Facebook, na Instagram, na akun-akun media sosial lain, nyan ata nyan lôn pakai untuk lôn kalon gambaran-gambaran kehidupan, khususnya nyang na di Aceh. Terkadang-kadang na ureuëng karena hana geuteupat lé peugah dan lé buet roh geureukam ngon HP geupeuleumah bak media. Kadang-kadang lôn teumé gamba rumoh video nyang lagée nyan bak HP. Lôn pareksa pat alamat, meunyoe memang ka na ureuëng jaweueb daerah Aceh Timu. Lôn tanyong sigoe treuk, hana lôn tanyong langsong, lôn tanyong dari likot. Aceh Timu nyan pat, i Pulan. Barô lôn peugah bak peungurus BMU. Ha, nyan, bék ilée na hu céléng. Nyang na hu céléng bék ilée neujak di that péng treuk. Até ka kuyue neujak. Ha, nyoe meunyoe teukeudi hana le péng malam nyoe, ka jak sampai peunoh tima nyan. Ha, hai ka ngieng lé ureuëng kriet lam donya nyoe. Soe-soe nyang kriet bagah meuninggai ulée. Cuma donya-donya mumpua cap dan. Nyoe hai meukaleueng-kaleueng, meukaleueng-kaleueng ngon ureuëng kriet bak jalan. Tanyoe-tanyoe trép trok bak tajak. Nyoe, hana teurimong peugah. Ha, jadi lôn peugah bak peungurus inoe Aceh Timu, teumasok rumoh aneuk manyak nyan. Lôn telepon Teungku lah, nyoe adak hana meunyoe Honda, adak droeneuh teungoh jra neuh, neupeudeb Honda siat, neuci jak bak alamat nyoe, neujak ngieng na rumoh nyoe. Beudôh Teungku lah neujak, teumasok rumoh aneuk manyak nyan. Neuci cok video secara dekat, neutulông musyawarah deungon masyarakat inan, neutulông meurumpok deungon keuchik, neumeurumpok ngon peurangkat desa, neuci tanyong peusoalan. Pakon sampai lagée nyoe keujadian? Ha, geubeudôh Teungku lah geujak geumeurumpok ngon soe nyang peureulée neumeurumpok lah lam gampông nyan. Akhirnya geubri jawaban, "Abiya, ka lheueh lôn meurumpok, nyang lôn kalon dan keuputusan nyang na bak kamoe di daerah Aceh Timu, rumoh nyoe layak untuk tabantu."